Chwała Bogu. Gloire à Dieu. Mam nadzieję, że zbytnio nie będzie wam się chciało spać, J'espère que vous n'allez pas avoir envie de dormir, bo wiem, jak to jest po dobrym, niedzielnym obiedzie. parce que je sais comment c'est après un bon dîner du dimanche. A ten dzisiaj rano był obfity. Et celui de ce matin, il était bien rempli. Przynajmniej u mnie. En tous les cas, chez moi. Dzieci, które zapraszam dzieci na szkółki, J'invite les enfants à aller à l'école du dimanche. nie wiem jak wy, Je ne sais pas comme vous. ale kiedy oglądałem kiedyś dużo seriali, Avant, quand je regardais beaucoup de séries, to najlepsze były skandale. les meilleures séries, c'était les scandales. Kiedy ktoś coś miał, a nie zasługiwał. Quand quelqu'un avait quelque chose, mais il ne le méritait pas. Kiedy ktoś coś zrobił i nie dostał za to w kość. Quand quelqu'un a fait quelque chose et il n'a pas ramassé en retour. Skandale zawsze są fajne, Les scandales sont toujours bien. ale nie kiedy jesteś częścią tego skandalu. Sauf quand mais pas bien quand tu es une partie de ce scandale. I dzisiaj będziemy mówić o pewnej wieczerzy, Aujourd'hui, nous allons parler d'une certaine veillée. o pewnej skandalicznej wieczerzy. Une veillée scandaleuse. I czytamy to w Ewangelii Łukasza, Et ici, nous lisons dans l'évangile de Luc. właśnie o tej skandalicznej wieczerzy. Donc, on lit à propos de cette veillée scandaleuse. A więc rozdział 7 Ewangelii Łukasza. Donc, le chapitre 7 de l'évangile de Luc. Nie wiem, czy ktoś z was już miał taką wieczerzę, taki obiad. Je ne sais pas si quelqu'un a eu de vous ce genre de veillée, un dîner. Skandaliczny, albo który dawał mu do myślenia później. Un dîner scandaleux ou qui donnait à réfléchir plus tard. Mogłem tam nie być. J'aurais pu ne pas être là-bas. Ja tak nigdy nie miałem. Moi, ça m'est jamais arrivé. Ale mój kolega kiedyś był na pewnym obiedzie Mais mon ami, il était une fois à un certain dîner u pewnego małżeństwa. chez un certain couple No i jego żona niezbytnio dobrze gotowała. et son épouse ne cuisinait pas trop bien. I trochę dużo soli dała do dania. Elle a donné trop de sel au repas. To wracając do domu, Donc, en rentrant à la maison, powiedział, że nigdy więcej u niej na obiad nie przyjdzie. il a dit qu'il va plus jamais y retourner manger là-bas. Nie było to aż tak skandaliczne. C'était pas si scandaleux que ça, Ale tutaj w Ewangelii Łukasza mais ici dans l'évangile de Luc, jest coś, co na tamte czasy il y a quelque chose que pour ces temps-là naprawdę było skandaliczne. était vraiment très scandaleux. Więc 7 rozdział Ewangelii Łukasza. Donc le chapitre 7 de l'évangile de Luc. I zanim wejdziemy w ten fragment, Et avant qu'on puisse rentrer dans ce verset, czytajmy 35 werset. nous allons lire d'abord le verset 35. I tak mądrość znalazła usprawiedliwienie u wszystkich swych dzieci. Mais la sagesse a été justifiée par tous ses enfants. Przed tym fragmentem, który będzie teraz czytany, Donc avant le verset que nous allons lire, Jezus wchodził i głosił Ewangelię. Jésus rentrait et prêchait l'évangile. Głosił o Królestwie Bożym. Il prêchait le royaume de cieux. I byli tam normalni ludzie od Izraela, Et il y avait des gens normaux d'Israël, proste osoby, des gens simples, ale byli też i faryzeusze. et il y avait aussi des pharisiens. I Jezus tutaj mówi, że ten, który pojmie to, o czym On mówi, Et Jésus ici dit que celui qui comprend de quoi il parle, znajdzie usprawiedliwienie. il va trouver la justification. Kiedy mówi o swoich dzieciach, Quand il parle de ses enfants, mówi o tych, którzy zrozumieli usprawiedliwienie. il parle de ceux qui ont compris la justification, Buda znali mądrości. car ils ont eu la sagesse. I to jest wejście do następnej historii. Et donc ça, c'est l'entrée pour la prochaine histoire. I czytamy. Et nous lisons. Pewnego razu któryś z faryzeuszy zaprosił Jezusa na wspólny posiłek. Un pharisien pria Jésus de manger avec lui. To jest już dziwne coś. Ici, il y a quelque chose de bizarre déjà. Faryzeusze nie lubili spędzać czasu z Jezusem. Les pharisiens n'aimaient pas passer du temps avec Jésus. A tutaj jest ktoś, Et ici, il y a quelqu'un kto zaprosił go na obiad. qui l'a invité à un dîner. I Jezus jeszcze potwierdził. Et Jésus, il a confirmé. Musiał to być ktoś, kto się wyróżniał od innych faryzeuszy. Ça devait être un pharisien qui s'est démarqué des autres pharisiens. I faktycznie wyróżnia się, Et, il s'avère qu'il se démarquait. bo to jest jeden z jedynych faryzeuszy, którego mamy imię w Biblii. C'est le seul pharisien où nous avons le nom donné dans la Bible. Jest nim Szymon.
c'est Simon. I czytamy dalej. Jezus zatem wstąpił do jego domu i zajął miejsce przy stole. Jésus entra dans la maison du pharisien et se mit à table. Mamy kolację, Donc nous avons un dîner, mamy wieczerzę. donc nous avons une veillée. Kiedy faryzeusze chcieli omawiać ważne rzeczy, Quand les pharisiens voulaient parler des choses très importantes, tak my Polacy idziemy do stołu, c'est comme nous les Polonais, nous allons à table. bo tam najlepiej się dogadujemy. Parce que là-bas, on arrive, c'est le mieux pour se comprendre. A więc Szymon zaprosił Jezusa na kolację do swojego domu. Donc Simon a invité Jésus pour le dîner dans sa maison. W tamtych czasach domy nie były zamknięte. Dans ces temps-là, les maisons n'étaient pas fermées. Jeśli ktoś chciał przyjść na kolację, mógł. Si quelqu'un voulait venir au dîner, il pouvait, Nawet nie będąc zaproszonym. même s'il n'était pas invité. Ale nie miał wstępu na salę balową, Mais il ne pouvait pas rentrer dans la salle de bal. ale było specjalne miejsce w domu, gdzie mógł stać Mais il y avait un endroit spécial dans la maison où il pouvait y être i podsłuchiwać rozmowy. et écouter la conversation. Nie mieli telewizji, Ils n'avaient pas de télévision, nie mieli radia, ils n'avaient pas de radio, chociaż mieli to. mais ils avaient ça. A więc czytamy dalej. Donc nous lisons plus loin. Była zaś w tym miejscu pewna kobieta, która prowadziła grzeszne życie. Et voici une femme pécheresse qui se trouvait dans la ville. Nie znamy jej imienia, Nous ne connaissons pas son nom, ale wiem, że była grzesznicą. mais on savait que c'était une pécheresse. Wiedząc, że Jezus siedzi przy stole w domu faryzeusza, przyniosła alabastrę flakonik pachnących olejku. Ayant su qu'il était à table dans la maison du pharisien, apporta un vase d'albâtre plein de parfums. Prawdopodobnie ona znała, kim był Jezus. Vraisemblablement, elle connaissait qui était Jésus. Prawdopodobnie była częścią tych wszystkich ludzi, którzy szli za Jezusem. Vraisemblablement, elle était une partie de tous ces gens qui marchaient derrière Jésus. Kiedy dowiedziała się, że Jezus jest tam u faryzeusza, Quand elle a appris que Jésus se trouve chez le pharisien, wzięła flakon z pachnącym olejem. elle a pris un flocon d'un parfum. Olej był symbolem namaszczenia, L'huile était le symbole de l'onction, błogosławieństwa, de la bénédiction. ale kiedy przychodzili do domu podróżnicy, Mais quand des voyageurs venaient à la maison, nakładało się olej na ich głowę, on mettait de l'huile sur leur tête aby błogosławić ich przybycie do domu. afin de bénir leur arrivée à la maison. I możemy pomyśleć, czemu ona przyniosła olej? To nie jest jej dom. On pourrait se poser la question, pourquoi elle a ramené de l'huile? C'est pas sa maison. Czytamy dalej. Nous lisons plus loin. Stanęła z tyłu u stóp Jezusa, pokłaniała się i swoimi włosami zaczęła ocierać łzy padające na jego stopy. Elle se tient derrière, au pied de Jésus, elle pleurait, et bientôt elle lui mouilla les pieds de ses larmes, puis les essuya avec ses cheveux. Były to stopy, bo nie miała dostępu do głowy. C'était les pieds parce qu'elle n'avait pas accès à la tête. Ludzie nie siedzieli przy stole jak teraz, Les gens n'étaient pas assis à table comme ale maintenant, leżeli. mais ils étaient couchés. Mieli głowę z tej strony stołu, Ils avaient la tête du côté de la table a stopy na zewnątrz. et les pieds à l'extérieur. Więc doszła do stóp, Donc elle est arrivée aux pieds, padła na kolana elle est tombée à genoux, i zaczęła płakać. elle a commencé à pleurer. Ten płacz nie jest taki prosty płacz. Ce pleur, c'était pas un pleur simple. Greckie słowo tego słowa to jest szlochanie. Donc le mot grec, c'est vraiment des pleurs vraiment intenses. Więc płacz, który był bardzo intensywny, Donc c'était un pleur qui était beaucoup plus intense, emocjonalny. émotionnel. I tym płaczem myje mu nogi Et donc avec ces pleurs-là, elle lui lave les pieds. i wyciera mu stopy włosami. Et donc elle lui essuie les pieds avec ses cheveux. I czytamy dalej. Et nous lisons plus loin. Na ten widok faryzeusz, który go zaprosił, pomyślał: gdyby ten człowiek był prorokiem, zdawałby sobie sprawę, kim i jakiego rodzaju jest ta kobieta, która go dotyka, że jest grzesznicą. Le pharisien qui l'avait invité, voyant cela, dit en lui-même, si cet homme était prophète, il connaîtrait qui est de quelle espèce est la femme qui le touche. Il connaîtrait que c'est une pécheresse. Szymon wiedział, kim ona jest. Simon savait qui elle était. I my, gdybyśmy nie mieli Biblii, nie wiedzielibyśmy, kim ona była. Nous, si on n'avait pas la Bible, on ne saurait pas qui elle était. Ale w oczach Szymona Mais dans les yeux de Simon, było to skandaliczne. c'était scandaleux. Jak osoba, która jest tak nieczysta, Comment une personne si impure dotyka się stóp Jezusa Chrystusa. peut toucher les pieds de Jésus-Christ. I Szymon ma wewnętrzny dialog sam z sobą. Et donc Simon, il a un dialogue intérieur avec To lui-même. jest coś, co nie jest powszechne w Biblii. C'est quelque chose qui n'est pas habituel dans la Bible. Kiedy główny bohater ma dialog sam z sobą. Quand le héros, héros actuel a un dialogue avec lui-même. To jest specyficzny styl literacki, C'est un spécifique style littéraire który pokazuje
bitwę między dwoma częściami. qui montre un combat entre deux parties. Szymon musiał w pewnym sensie uznawać Jezusa, Simon devait considérer dans un certain sens Jésus, ale pewnie nie do końca, mais certainement pas jusqu'à la fin. bo jednego zaprosił. Il l'a quand même invité. Ale tutaj ma rozterkę. Mais ici, il est entre les deux. Czy on naprawdę jest prorokiem? Est-ce qu'il est vraiment prophète? No bo jakby był, Parce que s'il l'était, to nie pozwoliłby jej dojść do jego stóp. il ne leur aurait pas permis d'arriver à ses pieds. I czytamy dalej. Et nous lisons plus loin. Wówczas Jezus odezwał się do niego. A w oryginale jest, a tutaj Jezus odpowiedział na jego myśli. Donc Jésus prit la parole et lui dit, et dans l'original on dit Jésus lui a répondu à ses pensées. Jezus wiedział, co Szymon ma w sercu. Jésus savait ce que Simon a dans son cœur. Jezus znał postawę Szymona Jésus connaissait l'attitude de Simon i mu odpowiada. et il lui répond. Ale Jezus ma zawsze taki fajny styl odpowiadania. Jésus, il a toujours un chouette style pour répondre. Nie żeby dobić, Pas pour blesser, ale żeby dać do myślenia. mais pour donner à réfléchir. I pyta się Szymona. Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. Ten zaś, słucham nauczycielu. Elle lui dit, Simon, j'ai quelque chose à te dire. Maître, parle, répondit-il. Pewien pożyczkodawca miał dwóch dłużników. Jeden był mu winien 50 denarów, a drugi tylko 5000 denarów, a drugi 50. Un créancier avait deux débiteurs. L'un devait 500 deniers et l'autre 50. Ponieważ nie mieli z czego zapłacić długu, obydwum go umorzył. Który więc z nich będzie kochał go bardziej? Comme il n'avait pas de quoi payer, il leur remit à tous deux leurs dettes. Lequel l'aimera le plus? I Szymon powiedział, przypuszczam, że temu, który więcej umorzył. Trafnie oceniłeś, odpowiedział Jezus. Simon répondit, celui, je pense, auquel il a le plus remis. Jésus lui dit, tu as bien jugé. Jezus daje do myślenia dla Szymona. Donc Jésus, il donne à réfléchir à Simon. Stawia Szymona i tą grzesznicę w pewnej historii, Il met Simon et cette pécheresse dans une certaine histoire, przypowieści. donc dans une parabole. Który będzie bardziej go kochał? Lequel va l'aimer le plus? Obydwóch kocha. Il aime les deux. Obydwoje go kochają. Les deux l'aiment. Jednemu zwrócił 50, drugiemu zwrócił 500. Un, il a remis 50, à l'autre 500. I Szymon mówi, no ten, któremu dało się więcej. Donc Simon, il dit, celui à qui on a remis le plus. Następnie zwrócił się w stronę kobiety i powiedział do Szymona, widzisz tę kobietę? Wszedłem do twojego domu, a ty nie podałeś mi wody do nóg. Ona za to łzami oblała moje stopy i otarła swoimi włosami. Puis se tournant vers la femme, il dit à Simon, vois-tu cette femme? Je suis entré dans ta maison et tu ne m'as point donné d'eau pour laver mes pieds. Mais elle les a mouillés de ses larmes et les a essuyés avec ses cheveux. W tamtych czasach ludzie dużo chodzili. Dans ces temps-là, les gens marchaient énormément. I minimum kultury było to, Et le minimum de politesse, c'était aby zrobić 3 rzeczy. de faire trois choses. Umyć stopy, Laver les pieds, dać wody do stopy, donc donner de l'eau aux pieds, wytrzeć je les essuyer i namaścić oliwą et oindre d'huile głowę. la tête. Szymon zaprosił Jezusa Simon, il a invité Jésus i nie zrobił żadnej z tych 3 rzeczy. et il a fait aucune de ces trois choses. W pewnym sensie Dans un certain sens, nie może to się wywodzić z jego postawy serca. ça peut naître de son attitude, de son cœur. Bo sam nie wie, czy Jezus uznawać go za proroka, czy go nie uznać Parce za que proroka. lui-même, il ne sait pas, est-ce que prendre Jésus pour un prophète ou pas. Ale tym sposobem Mais de cette façon, zgardził nim il l'a méprisé najprostszą rzeczą. avec la chose la plus simple, Umyć nogi laver les pieds i dać oliwę. et donner l'huile. To nawet nie Szymon miał mu umyć nogi, ale pewna służąca. C'est même pas Simon qui devait lui laver les pieds, mais une certaine servante. Nie wymagało od niego to dużo pracy. Ça lui demandait pas un grand effort. Nie powitałeś mnie pocałunkiem, a ona od chwili mego przyjścia nie przestaje całować moich stóp. Tu ne m'as point donné de baiser, mais elle, depuis que je suis entrée, elle n'a point cessé de me baiser les pieds. Najzwyklejszą oliwę nie namaściłeś mojej głowy, ona zaś pachnącym olejem namaściła mi stopy. Tu n'as point versé d'huile sur ma tête, mais elle, elle a versé du parfum sur mes pieds. Dlatego posłuchaj, mocno mnie pokochała, bo przebaczono jej wiele grzechów, a w Grecji jest mocniej mnie pokochała. Komu mało się przebacza, mało kocha. C'est pourquoi je te le dis, ses nombreux péchés ont été pardonnés, car elle a beaucoup aimé. Mais celui à qui on pardonne peu, aime peu. Kto mało przebacza, ten mało kocha. Celui qui pardonne peu, aime peu. Komu mało przebaczono, ten mało kocha.
À celui qu'on a pardonné peu, il aime peu. Ktoś, komu nie przebaczono, nie rozumie ceny danej miłości. Celui à qui on n'a pas pardonné, il ne comprend pas le prix de l'amour. Szymon był faryzeuszem, Simon était pharisien, a więc miał trochę lepsze zachowanie niż standardowi ludzie. il avait une attitude meilleure que les gens standards. A ona była, można powiedzieć, tą najgorszą. Elle, on pourrait dire, c'était la pire. Jedno Szymon zrobił dobrze. Une chose que Simon a fait bien, To, że pomyślał w sercu, c'est qu'il a pensé dans son cœur a nie powiedział na głos. et qu'il n'a pas prononcé. Chociaż z tego punktu widzenia zrobił coś dobrego, De ce point de vue, il a fait quelque chose de bien, bo zatrzymał to dla siebie. car il a gardé ça en lui-même. Tak jak my, kiedy bijemy się między dwoma rzeczami, C'est quand nous, on débat entre deux choses, myślimy w modlitwie nous ramenons dans la prière i rozważamy to. et nous méditons dessus. I Jezus słyszał głos serca Szymona, Jésus, il a entendu la voix du cœur de Simon. bo nie zostawił go z tą myślą. Il ne l'a pas laissé avec cette pensée. Od razu mu na nią odpowiedział, Il lui a répondu directement à cette pensée. bo taki jest Jezus. Il est comme ça, Jésus. Zna nasze myśli, Il connaît nos pensées, myśli naszego serca les pensées de nos cœurs, i nigdy nas nie zostawi z czymś, z czym się borykamy. et il va jamais nous laisser avec quelque chose avec lequel nous combattons. I czytamy dalej. Et nous lisons plus loin. Do niej zaś powiedział, twoje grzechy zostały ci przebaczone. Et il dit à la femme, tes péchés sont pardonnés. Wtedy skandal. Là, il y a un scandale. Wtedy ci, którzy wraz z nimi byli przy stole, zaczęli się zastanawiać, kim on jest, że nawet grzechy przebacza. Ceux qui étaient à table avec lui se mirent à dire en eux-mêmes, qui est celui qui pardonne même les péchés? On tymczasem mi powiedział, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. Mais Jésus dit à la femme, ta foi t'a sauvée, va en paix. Są tu dwie historie Szymona Ici, on voit deux histoires de Simon i grzesznicy. et de la pécheresse. Grzesznica, która usłyszała Ewangelię od Jezusa La pécheresse qui a entendu l'évangile de Jésus, i nawet bez ofiary krzyża même sans le sacrifice de la croix, przyszła do Niego. elle est venue à lui. Wtedy Jezus jeszcze nie był ukrzyżowany. Dans ce temps-là, Jésus n'était pas encore crucifié. Nie wszyscy wiedzieli, czemu On przyszedł, Tous ne savaient pas pourquoi il est venu, bo nie rozumieli proroctw Starego Testamentu. parce qu'ils ne connaissaient pas la prophétie de l'Ancien Testament. Ale ona coś w nim zobaczyła. Mais elle a vu quelque chose en lui. Zobaczyła w nim coś i uwierzyła Jemu całym sercem. Elle a vu quelque chose en lui et elle lui a cru de tout son cœur. Bo Jezus był tylko tym, który mógł przebaczyć, Parce que Jésus était seulement le seul qui pouvait pardonner, który mógł zmienić serce. qui pouvait changer le cœur. Ona to zrozumiała. Elle l'a compris. Była tą mądrą, Elle avait cette sagesse, tą usprawiedliwioną. celle justifiée. A Szymon był między dwoma, Et Simon était entre les deux. między światem a duchowym, Il était entre le monde et le spirituel, między tradycją entre la tradition a wiarą. et la foi. I Szymon, nie wiem jak skończył, Je ne sais pas comment Simon a terminé. nie wiem co się z nim stało, Je ne sais pas ce qui s'est passé avec lui. ale dostał dobrą lekcję od Jezusa. Mais il a reçu une bonne leçon de la part de Jésus. Mądrą lekcję. Une leçon sage. Tak naprawdę różnił się od innych faryzeuszy En vérité, il était différent des autres pharisiens, swoją postawą, avec son attitude, bo chciał się dowiedzieć, parce qu'il voulait savoir, chciał zobaczyć, il voulait voir kim był tak naprawdę Jezus. qui était réellement Jésus. Ale jest jedna smutna rzecz w historii Szymona. Mais il y a une seule chose très triste dans l'histoire de Simon. Był tak blisko Jezusa, Il était si près de Jésus. był z nim przy stole, Il était avec lui à table. jadł z nim, Il a mangé avec lui. a nie był w stanie go rozpoznać. Et il était incapable de le reconnaître. Nie był w stanie podjąć decyzji. Il était incapable de prendre une décision. Nie przywitał się z nim. Il l'a pas salué. Nie umył mu stóp. Il lui a pas lavé les pieds. I można wyciągnąć wiele wątków z tej historii, Et on pourrait tirer beaucoup de leçons de cette histoire. ale są dwie główne. Mais il y en a deux principales. Szymon był blisko Jezusa Simon était près de Jésus w praktyce, en pratique. ale tak naprawdę był od niego daleko. Mais en vérité, il était très loin de lui. Bo nawet kiedy byli przy stole razem, Même quand ils étaient à table ensemble, to tak naprawdę nie zajmował się nim. en vérité, il ne s'est pas occupé de lui. Nie spędzał z nim czasu. Il n'a pas passé du temps avec lui. Nie próbował go poznać. Il n'a pas essayé de le connaître. Po co przyszedł? Ale był szczęśliwy tylko z tego, co inni mówili. Il était juste heureux de ce que les autres disaient. Jak to jest w naszym życiu? Comment c'est dans notre propre vie? Czy przy naszym stole Jezus siedzi Est-ce qu'à notre table, il y a Jésus qui est assis i tylko siedzi? et il est juste seulement assis? Czy siedzi i zmienia nasze życie? Ou il est assis et il change notre vie, Tak jak było to z tą grzesznicą. comme c'était avec la pécheresse? Ta decyzja należała do Szymona. Cette décision appartenait à Simon. W każdej chwili mógł wyznać, że Jezus jest jego Panem. En tout temps, il aurait pu confesser que Jésus-Christ est son Seigneur. Ale ze strony grzesznicy Du côté de la pécheresse, widzimy, że nie musiała nic powiedzieć. on voit qu'elle ne devait rien dire. Nie musiała nic mówić. Elle a rien dû dire.
bo swoją postawą parce qu'avec son attitude, uwielbiła Jezusa Chrystusa. elle a adoré Jésus-Christ. Bez słów Sans mots, padła mu na stopy, elle est tombée à ses pieds bo zrozumiała parce qu'elle a compris cenę swojego życia. le prix de sa vie. Wczoraj mieliśmy młodzieżówkę Hier, on avait le groupe de jeunes. i bardzo fajny wątek. Rozmawialiśmy o bardzo fajnych rzeczach. Nous avons vraiment parlé de chouettes choses. Ale był fragment, który dał mi dużo do myślenia. Il y a un fragment qui m'a donné vraiment beaucoup à W réfléchir. Ewangelii Mateusza Dans l'évangile de Matthieu, Jezus mówi o krzyżu. Jésus parle de la croix. Czekajcie. Ewangelia Mateusza 16, 24, 28. Następnie Jezus zwrócił się do swoich uczniów: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, weźmie swój krzyż i naśladuje mnie. Kto bowiem pragnie swoją duszę ocalić, utraci ją. A kto utraci swoją duszę ze względu na mnie, ocali ją. Bo cóż za korzyść odniósł człowiek, który zdobył cały świat, jeśli utracił własną duszę? Albo co za człowiek w zamian za swoją duszę? Gdyż Syn Człowieczy przyjdzie w chwale swojego Ojca ze swoimi aniołami, wtedy odpłaci każdemu według jego czynów. Zapewniam was, że stoją pośród was tacy, którzy zanim zaznają śmierci, na pewno zobaczą Syna Człowieczego, przychodzącego ze swojego królestwa. Alors Jésus dit à ses disciples, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la trouvera. Et que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Ou que donnerait un homme en échange de son âme? Car le Fils de l'homme doit venir dans la gloire de son Père avec ses anges, et alors il rendra à chacun selon ses œuvres. Je vous le dis en vérité, quelques-uns de ceux qui sont ici ne mourront point, qu'ils n'aient vu le Fils de l'homme venir dans son règne. Jezus mówi o krzyżu, Jésus il parle de la croix, nieśmy swój krzyż. que nous portons notre croix. Zawsze myślałem, że chodzi, wiecie, takie, no, nieście swoje ciężkie życie, będzie ciężko, J'ai toujours pensé, ta vie n'est pas dure, ça va être dur. nieście krzyż. Porter la croix. Krzyż się kojarzy z czymś ciężkim. La croix, je l'associe avec quelque chose de difficile. Ale później pomyśleliśmy, że kiedy Jezus o tym mówił, Mais ensuite, nous avons réfléchi que quand Jésus parlait de ceci, on jeszcze nie był ukrzyżowany. il n'était pas encore crucifié. Oni nie rozumieli, czym był krzyż. Ils n'ont pas compris ce qu'était la croix. Krzyż w tamtych czasach był znakiem osądu. Dans ces temps-là, la croix était le symbole du jugement. Jesteś winny. Tu es coupable. Jezus, będąc ukrzyżowanym, był winny Jésus, en étant crucifié, était coupable, według tamtych ludzi. selon les personnes. Kiedy Jezus mówi, nieś swój krzyż, Quand Jésus dit porte ta croix, dla mnie to oznacza to samo, co zrobiła ta grzesznica. pour moi, il s'agit de la même chose que cette pécheresse a fait. Zrozumiała, że jest winna, Elle a compris qu'elle était coupable, że powinna ponieść karę qu'elle mérite de prendre une punition za swoje grzechy. pour ses péchés. Ale Jezus Mais Jésus, odkupił ją. il l'a rachetée. Nieś swój krzyż Prends ta croix, dla mnie. prendre sa croix pour moi, To jest zrozumieć, że jesteśmy grzesznikami. ça veut dire comprendre que nous sommes Że pécheurs, każdy z nas jest winny que chacun de nous est coupable przez nasze grzechy. à cause de nos péchés, Czy małe, peu importe s'ils sont petits czy duże. ou grands. Ale Jezus Chrystus wykupuje nas. Mais Jésus, Christ nous rachète. I to brzemię staje się lekkie. Et donc ce fardeau devient léger. Gdyby ona wtedy zapłakała, bo zrozumiała, jakie jest jej życie. Elle a pleuré à ce moment-là parce qu'elle a compris quelle était sa vie. Zrozumiała, ile jej życie było tak naprawdę warte. Elle a compris réellement ce que valait sa vie. I chciała żyć inaczej. Elle voulait vivre différemment. Chciała zmiany. Elle voulait un changement. I temu, że jej dużo przebaczono, Et parce qu'on lui a beaucoup pardonné, temu mocniej kocha. c'est pour ça qu'elle aime plus. Nie to, że Szymon nie kochał Jezusa, C'est pas parce que ça veut pas dire que Simon n'aimait pas Jésus, ale on nie mógł zrozumieć, co to jest. mais il pouvait pas comprendre ce que c'était. Co to jest być uwolnionym od tylu grzechów, Ce que veut dire être libéré de ses péchés, od obmowy innych ludzi, des paroles des autres personnes, od spojrzenia innych ludzi. du regard des autres. Ona to rozumiała Elle le comprenait. i temu go pokochała. C'est pour ça qu'elle l'a aimé. Powiedziała, że tylko dzięki niemu Elle a dit seulement grâce à lui, może być zbawiona. elle peut être sauvée. Ale po jakimś czasie Mais après un certain temps, to nie wystarczyło. cela ne suffisait pas. Jezus musiał pójść na krzyż, Jésus devait aller à la croix, musiał być ukrzyżowany, il devait être crucifié aby wykonuje się proroctwa, afin que les prophéties s'accomplissent.
I aby się stał tą ofiarą za nasze grzechy. et pour qu'il devienne cette offrande pour nos péchés. Jezus został ukrzyżowany tego samego dnia co Pascha. Donc Jésus a été crucifié le même jour que Pâques. Czytamy w Janie, pierwszym liście do Jana, 2 rozdział, 2 werset. On jest przebłaganiem za nasze grzechy, lecz nie tylko za nasze, również za grzechy całego świata. Il est lui-même une victime expiatoire pour nos péchés, non seulement pour les nôtres, mais aussi pour ceux du monde entier. Stał się tą ofiarą, Il est devenu cette offrande którzy kapłani dawali raz do roku. que les prêtres donnaient une fois par an. Stał się tą ofiarą, ale raz na całe nasze życie. Il est devenu cette offrande une seule fois pour toute notre vie, Dla każdego z nas. pour chacun d'entre nous. Ale to od nas zależy. Mais ça dépend de nous, Tak samo jak w sprawie tej grzesznicy. comme concernant cette pécheresse. Czy będziemy w stanie złamać swoją dumę Est-ce qu'on va être capable de briser notre orgueil i zapłakać u stóp Jezusa Chrystusa? et pleurer aux pieds de Jésus-Christ? Czy chcemy tak naprawdę zmiany? Est-ce qu'on veut réellement un changement Czy jak Szymon, ou comme Simon, chcemy obiad z Jezusem raz w tygodniu, avoir un dîner avec Jésus-Christ une fois par semaine, raz w roku, une fois par an, na święta wielkanocne? par exemple pour les fêtes de Pâques? To zależy od nas. Ça dépend de nous. Jaką postawą podchodzimy do Jezusa? Avec quelle attitude nous venons vers Christ? Czy chcemy być Szymonem, Est-ce qu'on veut être Simon czy grzesznicą? ou la pécheresse? Każdy z nas popełnił w swoim życiu błędy. Chacun d'entre nous a fauté dans sa vie. I dopiero kiedy zrozumiemy, Juste à un moment où nous allons comprendre jaką cenę poniósł Jezus, quel prix a payé Jésus, możemy tak naprawdę nous pouvons réellement Go pokochać. l'aimer. Aby to zrozumieć, Et afin de comprendre cela, musimy wziąć swój krzyż. nous devons prendre notre croix. Musimy zrozumieć, że jesteśmy winni Nous devons comprendre que nous sommes coupables za wszystkie złe rzeczy, które robimy w swoim życiu. pour toutes les mauvaises choses que nous faisons dans notre vie. I życie nie będzie łatwe, Ça va pas être facile. bo nigdy nie jest łatwe. C'est jamais facile. Ale z Jezusem może być łatwiejsze. Mais avec Jésus, ça peut être plus facile. Możemy się zmienić, Nous pouvons changer, bo Bóg nas zmienia. car Dieu nous change Tak jak ją zmienił. comme il l'a changé elle. Ale to był ogromny skandal, C'était un énorme scandale, bo nie rozumieli, jak to możliwe, że nie 300 osoba ma dostęp do Jezusa Chrystusa. parce qu'ils ne comprenaient pas comment est-ce possible qu'une personne pécheresse a accès à Jésus-Christ. Ale myślę, że żaden z nich Mais je pense qu'aucun d'entre eux, nie umyłby stóp Jezusowi Chrystusowi. il n'aurait jamais lavé les pieds de Jésus-Christ. A ona to zrobiła. Mais elle l'a fait. Żaden z nich Aucun d'entre eux nie zrobiłby tego, co ona zrobiła, aurait fait ce qu'elle a fait, bo się uniżyła, parce qu'elle s'est rabaissée, bo miała miękkie serce, car elle avait un cœur bo mou, chciała zmiany. car elle voulait un changement. A oni chcieli tego, Eux, ils voulaient cela. co oni chcieli. Eux, ils voulaient cela, ce que eux, ils voulaient. A ona chciała iść za Jezusem. Et elle voulait marcher derrière Jésus. Krzyż La croix, jest symbolem śmierci Jezusa Chrystusa, c'est le symbole de Jésus-Christ. ale też naszego zmartwychwstania. Et aussi notre résurrection, Fizycznie, physiquement, ale też duchowo. mais aussi spirituellement. Bo my też zmartwychwstaliśmy, kiedy poznaliśmy Jezusa. Car nous avons aussi ressuscité quand nous avons rencontré Jésus. I wczoraj mówiliśmy na młodzieżowym, że czasami jest trudno. Et hier, on parlait au groupe de jeunes que parfois c'est difficile. Żyjemy 5-6 lat, Nous marchons 5-6 ans, zapominamy o świadectwach. nous oublions les témoignages. Ludzie pytają się, gdzie są cuda. Et les gens ils demandent où sont les miracles. Nie ma cudów. Il n'y a pas de miracle. A tak naprawdę nie ma cudów, Et en vérité, s'il n'y a pas de miracle, bo ich nie dostrzegamy. car nous les apercevons pas. Wczoraj były tak fajne świadectwa. Hier, il y avait des tellement chouettes témoignages. Kto się modlił o buty, Bóg dał mu buty. Celui qui prie pour avoir des chaussures a des chaussures. Kto się modlił o autobus, dostał autobus. Celui qui priait pour un bus a reçu le bus. Znaczy, że przyjechał. Je veux dire que le bus est venu. To są cuda. C'est des miracles. Jeśli nie dostrzegamy tych cudów, Si nous ne apercevons pas ces miracles, problem nie jest w Kościele. c'est pas le problème l'Église. Problem jest w nas. Le problème est en nous. I musimy go zmienić. Et nous devons changer cela. Bo Jezus zrobił jedno z największych cudów na krzyżu. Car Jésus, il a fait le plus grand des miracles à la croix. Umarł. Il est mort. Tak proste, C'est tout simple a tak potężne. et si puissant. I będziemy widzieć cuda w swoim życiu, Et nous allons voir Jésus dans notre vie jeśli z pokorą będziemy podchodzić do naszego życia quand nous allons venir humblement dans notre vie i dziękować za każdą małą rzecz. et remercier pour chaque petite chose. Jestem pewien, że Szymon by pokochał bardzo mocno Jezusa. Je suis certain que Simon aurait aimé très fort Jésus, Tak mocno jak ta grzesznica. comme, aussi fort comme cette pécheresse, Jeśli by wiedział, że jego grzech jest tak samo trudny que s'il se rendait compte que son péché est aussi i difficile tak samo straszny jak jej grzech. et aussi terrible que son péché à elle. W naszych oczach
Dans nos yeux, ona była gorsza, elle était pire que nous. bo dzielimy grzechy na łatwiejsze, trudniejsze, Car nous divisons les péchés les plus faciles, les plus difficiles. ale u Boga każdy grzech jest równy. Mais chez Dieu, chaque péché est égal. Złe spojrzenie, Un mauvais regard, kłamstwo, le mensonge, śmierć. la mort. Jeśli zrozumiemy to, Si nous le comprenons, to będziemy w stanie Go pokochać tak mocno jak ona. alors nous serons capables de l'aimer aussi fort comme elle. Bo zrozumiemy, jak dużo nam przebaczono. Car nous allons comprendre à quel point, comme on nous a pardonné beaucoup. A przed krzyżem Et devant la croix, Jezus zrobił jeszcze ostatni obiad. et il a fait encore un dernier dîner. Nie wiem, czy były tak obfite jak polskie obiady, Je ne sais pas s'il était si bien comme les dîners polonais, ale wziął wszystkich apostołów, mais il a pris tous les apôtres, wszedł do stołu il s'est assis à table i spędził z nimi czas. et il a passé du temps avec eux. I teraz przejdziemy do Wieczerzy Pańskiej. Et aujourd'hui, nous allons passer à la table du Seigneur Jako pamiątkę może bardziej zmartwychwstania niż śmierci Jezusa Chrystusa. comme en mémoire de la résurrection de Jésus plus que la mort, Te ciało i te wino, ce corps et ce vin, tak skandaliczne w ich oczach. aussi scandaleux dans leurs yeux, W tych, którzy ukrzyżowali Go dans les yeux de ceux qui l'ont crucifié, i którzy krzyczeli jednego dnia bądź królem, ceux qui criaient un jour, sois le roi, a drugiego dnia krzyczeli na krzyż. et le lendemain ils criaient à la croix. W tej piosence rozmyślam nad miłością. W piosence rozmyślam nad miłością. Ah, dans la chanson Je pense sur l'amour, Jest taki druga zwrotka, której nie śpiewamy w kościele, il y a un deuxième refrain qu'on chante pas à l'église, bo nie wiedzieliśmy, że w ogóle istnieje. car nous savons pas qu'il existe. A w drugiej zwrotce właśnie śpiewają. Et donc dans ce deuxième, ils chantent. Jednego dnia krzyczysz, jesteś królem, a drugiego dnia krzyczysz, zabij go. Un jour tu cries, tu es le roi, un autre jour tu cries, tue-le. I modlę się, aby w naszych życiach nigdy nie było. Et je prie que dans nos vies, ça n'arrive jamais. Żebyśmy widząc cuda Jezusa, Quand on voit les miracles de Jésus, nie mówili pewnego dnia bądź nam królem, qu'on ne dise pas un certain jour, sois le roi, a pod koniec życia et à la Ciebie fin nie de la znam. vie, je ne te connais pas. iść na krzyż. Va à la croix. Panie, proszę Ciebie, Seigneur, je te demande aby w ten specjalny dzień, qu'en ce jour très spécial, gdy szczególnie pamiętamy o Twojej śmierci, où Panie, nous nous rappelons de ta mort, Seigneur, abyśmy zrozumieli, co to znaczy afin que nous puissions comprendre ce que ça veut dire, tak naprawdę Twoja śmierć na krzyżu. en vérité, ta mort à la croix. Jeśli w naszym życiu Si dans notre vie, są jeszcze grzechy, z którymi sobie nie radzimy, il y Panie, a des péchés avec lesquels nous n'arrivons pas à se défaire, Seigneur, to skrusz nas. alors brise-nous. Pozwól nam nas zmienić samego siebie, Aide-nous à nous changer nous-mêmes. aby duma nas nie blokowała, Panie. Que l'orgueil ne nous bloque pas, Seigneur. Abyśmy byli jak ta grzesznica Que nous soyons comme cette pécheresse, u Twoich stóp. à tes pieds, I abyśmy zrozumieli, jak mocno nam przebaczyłeś. et qu'on puisse comprendre à quel point tu nous as pardonné, Abyśmy mogli Ciebie mocno pokochać. afin que nous puissions t'aimer très fort. Pozwól nam, Panie, pomóż nam, Panie, abyśmy mogli nieść swój krzyż każdego dnia. Aide-nous à porter notre croix quotidiennement, Nie jako brzemię, pas comme un joug, ale jako uwolnienie mais comme une libération od własnego życia. de sa propre vie. Dziękuję, Panie, że umarłeś na krzyżu. Je te remercie, Seigneur, que tu es mort à la croix. Ten, który nie był tego godzien, Celui qui n'était pas digne, który nie musiał tego robić, celui qui ne devait pas le faire, umarł na krzyżu. il est mort à la croix. Ty umarłeś za każdego z nas. Tu es mort pour de chacun entre nous. I Twoja śmierć Et ta mort, daje nam nowe życie. nous donne une nouvelle vie. Panie, proszę, aby w ten szczególny dzień, Seigneur, je te demande qu'en ce jour particulier, abyś przeczyścił nasze życie, afin que tu purifies nos vies, abyś pozwolił nam wejść w nasze własne serce, Panie. afin que tu puisses nous laisser rentrer dans notre propre cœur, Seigneur, I aby Twoja śmierć, Panie, zamieszkała w naszym sercu, afin que ta mort, Seigneur, puisse habiter dans nos cœurs, aby nas zmieniła. afin qu'elle nous change. Dziękuję, Panie, za Twoje zmartwychwstanie. Seigneur, je te remercie pour ta résurrection, Że po 3 dniach, Panie, powróciłeś qu'après 3 jours, Seigneur, tu es revenu i świadczyłeś, że jesteś żywym Bogiem. et tu as témoigné que tu es le Dieu vivant. Jesteś królem, który miał przyjść. Tu es le roi qui devait venir. I dzięki Twojemu zmartwychwstaniu Et grâce à ta résurrection, dałeś nadzieję dla tyle ludzi. tu as donné un espoir à tant de monde. Dziękuję Ci, Ojcze, Je te remercie, Père, że posłałeś swojego Syna. que tu as envoyé ton Fils. Amen. Amen.